Voici mon Fils bien-aimé, en qui j'ai mis tout mon amour. Venez adorer-le. Voici mon Fils bien-aimé, en qui j'ai mis tout mon amour. Venez adorer-le. Dieu règne vêtu de majesté, le Seigneur s'est vêtu de puissance. Dieu règne vêtu de majesté, il a loué la puissance à ses reins. Voici mon Fils bien-aimé, en qui j'ai mis tout mon amour. Venez adorer-le. Tu fixas l'univers inébranlable, ton trône est fixé dès l'origine. De tout temps, c'est toi le Seigneur, les fleuves déchaînent la voix. Voici mon Fils bien-aimé, en qui j'ai mis tout mon amour. Venez adorer-le. Le Seigneur est superbe dans les hauteurs, tes volontés sont vraiment infaillibles. La sainteté s'attache à ta maison, Seigneur, pour la suite des jours. Voici mon Fils bien-aimé, en qui j'ai mis tout mon amour. Venez adorer-le. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Voici mon Fils bien-aimé, en qui j'ai mis tout mon amour. Venez adorer-le. Béni soit celui qui vient au nom du Seigneur Dieu qui nous est apparu. Béni soit celui qui vient au nom du Seigneur, le Seigneur Dieu qui nous est apparu. Aujourd'hui avec les Pères, et le pasteur d'Israël, il apporte le salut à tous les peuples de la terre. Et les rois dominants marchent dans sa lumière. Béni soit celui qui vient au nom du Seigneur, le Seigneur Dieu qui nous est apparu. L'agneau s'annonce, qui porte le péché du monde. Les autres églises approchent de la croix. Le jour-là est consacré par le sang de l'agneau. Béni soit celui qui vient au nom du Seigneur, le Seigneur Dieu qui nous est apparu. Psaume 8. Le peuple qui marchait dans les ténèbres a vu briller celui
Seigneur notre Maître, qu'il est grand ton nom par tout l'univers. Ta majesté super échantée, par les lèvres d'enfant de ton esprit, Tu opposes ton lieu fort à l'agresseur, pour réduire ennemis et rebelles. par ton ciel courage des rois. La lune et les étoiles que tu fixas, Est-ce que l'homme que tu en gardes mémoire, le fils d'Adam que tu en prennes souci, tu l'établis sur l'œuvre de tes mains, tout fut mis par toi sous ses pieds. Oiseaux du ciel et poissons de la mer, parcourant les sentiers des eaux. ô Seigneur notre Maître, qui est grand ton nom par tout l'univers. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Le Psaume 138. Seigneur, tu me sondes et me connais, que je me lève ou m'assois, tu le sais. Seigneur, tu me sondes et me connais, tu perces de loin mes pensées. Derrière et devant, tu m'encercles, tu as mis sur moi ta main. Prodige de sa voix qui me dépasse, hauteur où je ne puis atteindre. Je prends les ailes de l'aurore, je me loge au plus loin de la mer. Même là, ta main me conduit, là, ta droite me saisit. C'est toi qui m'as formé les reins, qui m'as tissé dans le sein de ma mère. Je te rends grâce pour tant de mystères, prodige que je suis et que tes œuvres. Mes actions, tes yeux les voyaient, toutes elles étaient sur ton livre. Mes jours inscrits et définis,
avant que pas un d'eux n'apparût. Si tu voulais, ô Dieu, tuer l'impie, homme de sang, allez-vous-en loin de moi. Ils parlent de toi sournoisement, ils tiennent pour rien tes pensées. Sonde-moi, ô Dieu, connais mon cœur, scrute-moi, connais mon souci. Vois que mon chemin ne soit fatal, et conduis-moi sur le chemin d'éternité. Psaume 96. Que règne, exulte la terre, que jubilent les îles nombreuses. Ténèbres et nuées l'entourent, justice et droit sont l'assise de son trône. Les montagnes fondent comme cire devant le maître de toute la terre. Les cieux proclament sa justice et tous les peuples voient sa gloire. Les filles de Juda exultent en raison de tes jugements, Seigneur. Toi, tu es Seigneur, très haut sur toute la terre. La lumière se lève pour le juste et pour l'homme au cœur droit la joie. Juste jubilé dans le Seigneur, louez sa mémoire de sainteté. Cantique d'Isaïe,
page 287. Ne crains pas, mon peuple, car je t'ai racheté. Je t'ai appelé par ton nom, tu es à moi. Si tu passes par les eaux, je serai avec toi. Par les fleuves, tu ne seras pas submergé. Si tu traverses le feu, tu ne te brûleras pas. La flamme ne te consumera pas. Car je suis le Seigneur ton Dieu, le Saint d'Israël, ton Sauveur. Ô ta rançon, je donne l'Égypte, car tu comptes beaucoup à mes yeux. Tu as du prix et moi je t'aime. Ne crains pas, car je suis avec toi. Le rayon, je ferai revenir ta race. L'Occident, je rassemblerai. Tous ceux qui portent mon nom, qui sont mon œuvre créée pour ma gloire. Vous êtes mes témoins, mes serviteurs que j'ai élus, pour qu'on me connaisse et me croie sur parole. Moi, le Seigneur, je suis Dieu. Il n'y a pas d'autre sauveur que moi, c'est moi qui ai venu sauver votre âme. Vous êtes mes témoins, moi je suis Dieu depuis l'éternité, je le suis. Ton gloire, Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. De Saint Bernard au XIIe siècle. Comprenant que le Christ a en une seule personne deux natures, l'une selon laquelle il a toujours été, l'autre selon laquelle il a commencé d'être, et que selon son être éternel il connaît toujours toutes choses, mais que selon son être temporel il a fait l'expérience dans le temps d'une multitude de choses, pourquoi hésiter à avouer ceci? Il a conscience d'être dans le temps, fait de chair, il a commencé à connaître les misères de la chair. Il a voulu les expérimenter en lui-même, non certes par un mouvement de curiosité, mais par une charité admirable. Et non pas pour rester ensuite malheureux, mais pour devenir miséricordieux et délivrer les malheureux. Il devint, dis-je, miséricordieux, non de cette miséricorde qu'il avait déjà, bienheureux de toute éternité, mais de celle qu'il a trouvée dans notre vêtement de chair, en traversant lui-même la misère. Alors l'œuvre d'amour paternel qu'il avait commencée avec la première miséricorde, il l'a achevée avec la seconde. Non que la miséricorde d'un Dieu ne pût suffire, mais parce qu'à nous, elle ne pouvait suffire sans la seconde miséricorde, celle de l'homme-Dieu. Les deux sont nécessaires, mais c'est la seconde qui est la plus adaptée. Ô ineffable logique de l'amour, comment pourrions-nous imaginer l'admirable miséricorde d'un Dieu que la misère n'a pas formé? Comment reconnaîtrions-nous cette compassion qui nous est inconnue, que la souffrance n'a pas précédée et qui est éternelle en Dieu, comme son impassibilité? Cependant, si cette miséricorde divine qui ignore la misère n'était à l'origine, l'autre qui a la misère pour mère ne serait pas venu. Dieu n'a pas abandonné sa première miséricorde, mais il lui a ajouté la seconde. Il n'a pas changé, mais multiplié, ainsi qu'il est écrit, « Tu sauveras les hommes, Seigneur, car tu as multiplié ta miséricorde. »
de parler, parce qu'ils savent qui il était. Alléluia, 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 Alléluia. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Marc. Gloire à toi, Seigneur. En quittant la synagogue, Jésus, accompagné de Jacques et de Jean, alla chez Simon et André. Or, la belle-mère de Simon était au lit avec de la fièvre. Sans plus attendre, on parle à Jésus de la malade. Jésus s'approcha d'elle, la prit par la main et la fit lever. La fièvre la quitta et elle les servait. Le soir venu, après le coucher du soleil, on lui amenait tous les malades et ceux qui étaient possédés par des esprits mauvais. La ville entière se pressait à la porte. Il guérit toutes sortes de malades. Il chassa beaucoup d'esprits mauvais et il les empêchait de parler parce qu'ils savaient, eux, qui il était. Le lendemain, bien avant l'aube, Jésus se leva. Il sortit et alla dans un endroit désert, et là il priait. Simon et ses compagnons se mirent à sa recherche. Quand ils l'ont trouvé, ils lui disent « Tout le monde te cherche ». Mais Jésus leur répond « Partons ailleurs dans les villages voisins, afin que là aussi je proclame la bonne nouvelle, car c'est pour cela que je suis sorti. » Il parcourut donc toute la Galilée, proclamant la bonne nouvelle dans leur synagogue et chassant les esprits mauvais. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite la force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, ceux d'autrefois ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. C'est louange et à notre Père Abraham, de nous donner d'affranchir la crainte, et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut, en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre, qui gisent dans l'ombre de la mort, et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite dans nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Jesus.
Dieu de bonté, dont le Fils nous a révélé la miséricorde, nous te prions. Comme nous l'avons appris du Sauveur, et selon son commandement, nous osons dire: Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que la volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Aux appels de ton peuple en prière, réponds Seigneur en ta bonté. Donne à chacun la claire vision de ce qu'il doit faire et la force de l'accomplir. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Bénissons le Seigneur. Gloire